أيها السيدات والسادة، مرحبا بكم في هذه الحلقة الجديدة، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. Watukufu, ikao nyi udunga ze baramij zahatru ikao si usana rizitekeleze harumwa e page yahatru yinu, Alwaqi Alqamari bila qina, wa aidan na wala wandru ikao wuridungia harumwa ze page mbali na mbali, hama Habari za Komori, Multaqa, Asdiqai Juzur Qamar, wa aidan ne ze page ikao wo utsanganyihana nasi, tahiyatan tayyiba wa tahiyatan qamariya. Omba Mwenyezi Mungu kana o mahala nikao ndo mlio nganyi harumwa khair na amani, insha Allah, hanyu ntsi pia ndanyi neze fami. Siku ya leo, ngaridjo sana rihisi qadhiya, ikao yo qadhiya muhima jiddan, bi tabiat alhal. Yo qadhiya ikao ngedjo risaidia no ili relewe afkar ikao zitekeleziwa ni baadhi za wananyasi ikao ngariwaonao harumwa ze réseaux sociaux, aidan na afkar ikao zitekeleziwa ni mouvement za wandru ikao waka wazibalia, wa aidan rangalie zila afkar ikao zika zitekeleziwa ne daula, rangalie ye janibu ikao ngiyo muhimu rizingare no rizisherehi mbapvi harumwa ye halaka yahatru yinu leo. Sontsi pia, ngaridjo hadisi qadhiya mbili harumwa halaka yahatru yinu, ze fikra za mwando ndizo ramba kana ngapvo fikra ikao izo fikra ndjema, ikao ngizo harumwa ze jawanibu zontsi pia, ngapvo janibu hale ze mouvement ikao ngwao contre ne zilio, wa aidan ngapvo fikra ikao ngizo harumwa yezi, aidan wandru wakao ngwao harumwa yezi, ritsanganye ze fikra izo zontsi pia, rangalie namna ikao ngaridjo shinda rilele fikra ndzima, riwahe daula ikao ngedjo ka daula idjo hakikisha usawa wa maesha, no usawa wa kipolitiki, ne haina usawa ikao ndiwo riutsahao harumwa ye daula yahatru, insha Allah. Yo nde fakara ya mwando. Ye fakara ya pvili, au ye maudhu ya pvili ikao ngedjo tsanganya na pvanu ndo kana ladhimu rinabihishe nukta ikao ezidjiriyo harumwa ye daula yahatru leo, ladhimu relewe kana ngapvo fikra asasiya ikao ngiyo na ilaka na ze azama, na zila, na ze choc, na ze conflit ikao ngazidjiriyo harumwa ye daula, ngazitiyao mapesa harumwa ye daula, na pvo wandru wahundrao faida, wandru ikao ndo wandru walo harumwa ezi basi. Idhan, ngwafanyao istithmar ze mashakil ne ze taabu ikao ngaziremao ye daula, no ili waparise musaada wa mapesa. Wandze ngaridjo utekeleza le suala ilo harumwa omwizoni mwe halaka yahatru yinu ridjo ihadisi leo. Na radise harumwa ye fikra al-asasiya ikao nde maudhu ya mwando ridjo inakishi pvanu leo. Sontsi pia ngaridjuwa ukana ringasina hamu yahatru ukana randzo rishanje ye daula yahatru yendelee usoni. Ye daula yahatru itsobaki ye namna ila. Riwono wandru walo harumwa ye pouvoir, walo harumwa ye daula, watekeleza fikra ukana ladhimu rifanye changement, rende harumwa vision ya 2030. Efasira pvala ndo ukana wowo washauri ukana ngapvo haja, ngapvo dharura ya ushanje ula mwendo mwi ikao ndo ulo harumwa ye daula rendelee usoni. Walakin, eze fikra zahawo izo, izo fikra ikao zibalia barnamaj, zibalia programu, hau kazibalia programu. Eka ridjo andza rangalie janibu yaho wao ngaridjo parisa ukana hindri ze programu ikao zitekeleziwa no wandru ikao ngwao harumwa ye daula, kazidjaka ntsi ndrondrondro, kazitsi wadhih, kazitsi namna ikana washinda wakinaiza Wakomori, arudi kwadjashinda wakinaiza wala wandru ikao mashuraka iwahao, na wala wandru ikao mapartenaire wahao, wamba ukana ngwadjo hwenda wawaone, watsanganye ze fikra zahao, no wahakikishe ila vision wamba kana ndo wandzo waihentsi harumwa ye daula. Mmono kana wende harumwa, wende Paris, wende wakantsi mkontsi, e natija ila wana ukana kapvatsi zala wana abadan. Ila dalili ukana ze ru'ya zahao, ne fikra hao, kayidjaka wadhih usoni mwa wala wandru ikao waundjiliana Paris, no ili wahadisi ombasa uwo wahe e daula ya Komori. Iyo nde janibu yahe e daula ya Komori. Idhan, apvo ngaridjo hwamba ukana hindri, zila fikra zahao ikao wazihantsi, no wamba kana wabasa we daula, kazidjawaswili mahalani, kwapangwa stratégie ya nyumeni, no nda ila stratégie ikao ngarionao nde zila mashakil zilio apvasa inu, no ili wandru wadiwaze ila fashal. Ridiwaze ila kana wa échoué harumwa zila baramiji ikao wazitekeleza, halafu ridja ritrilwa harumwa mbihanyo wa nyumeni, Ombihanyo unu wo idjo mkinishiha ukana usaidie wahundre mapesa opvondze. Iyo ngaridjo inakishi ha tafsil hakuu harimwa ye halaka yahatru. Iyo nde fikira mwando. E fikira ya sa tsena, ikao ngiyo na ilaka ni wala walo contre ne daula, walo contre ne zilio, watekeleza ukana sisi karitsu amini ze fikira ne ze akili zaho wandru ikao ngwao harumwa yezi, ukana wo ndo wandru wadjo ushinda watekeleze fikira ikao ngedjo ritowa harumwa ze mashakili ikao ngizo hari ngaziremao ye daula. Mashakili yahe économie, mashakili yaho misomo, mashakili yahe hata ye tarbiya, mashakili hata ye mustawa wahe ila janibu yahe dini, aidan ngapvo mashakili. Waonesa ukana hindri, ze akili zaho wandru ikao ndo wendesao ye daula pvasa inu, zinu akili ikao rizirumia randzi hale, no ili rirohe harimwa taabu, de contraire, rindjia harimwa taabu hakuu, arudi, rindjia mazid mina taabu, iladhimu ukana rishandje ze akili zinu, ritowe wandru wanu, ridje na mashababi ikao wadje warenge daula, wendese laalla, ngaridjo shinda ricréer solution za nyumeni, ricréer mkontsi wa nyumeni, ikao ngodjo tsengeze daula hatru, ibasauhe yendelee usoni. Hasibabu ukana hindri, waono ukana wandru wanu, wanu wandru ikao waenshi harimwa ye fatra he mkolo. E mkolo, Mfarantsa, hawahantsi wandru wanu no ili wadje watimizi ila mikataba ikao ngedhulumu ye daula. Yo nde mana kana riwono mouvement zindji zadjuha zamba ukana wandzo wafanye changement. Yo nde namna ridjo soma ze fikira ikao ngizo harimwa ze réseaux sociaux, nde namna ridjo soma ze fikira ikao ngizo harimwa ye daula ya Komori, ukana wao wontsi pia, ze janibu izo zo mbili, aidan ngwatsahao ukana pvwadjiri changement. Sha pvo ngaridjo hwangalia eze changement ngedjo hwakisa ndahu. Yo ndo pvanu ikana ladhimu rizise wandru wao wontsi pia le suala. E changement ngarandisao ndahu? Hali ngarandisao harimwa politique, ngarandisao harimwa msomo, ngarandisao renge ze administration. Heni wandru wapvo djo mkinisha warinike jawabu. Walakin, mimi tsikandza nitekeleze fikira ka yo fikira asasiya. Yo fikira ikao risome na zila tajarub, na zila expérience za wala wandru ikao, ze hala zahao ne ila wadhu yahao, zipviri hama nde namna sisi ripvirao apvasa inu, mashakil, taabu, harb, na nkodo wa ila akhiri. Na mtsuangalia Sud Afrique. Mandela, wakati ya kuhantsi daula, hamba ukana, eka daula kapvatsi kanuni, kapvatsi dustur, kapvatsi haki, apvo daula iyo kayina ndelea usoni. Bimaana, heni wakati wandzo umenye daula, mndru tsu enda amenye e qada, mndru tsu enda amenye mahakama, mndru tsu hantsi makudat, na muhami, na wandru ikao ndo wahukumuo, wandru ikao wa mafasidin, wandru ikao ngwaona ufisidifu, ngwaona corruption. Apvo daula kayina ndelea usoni. Yo ndo pvahanu Mandela yangalia ye daula ya Sud Afrique, yamba ukana narenge ze qada, narenge ze mahakama, mana heni mndru ngudjo nikiwa e haki yahahe. Fikira ya sa tsena ikao tsidjo andza ninike mulahadha saria yaho wandru ikao ndo wala mafundi wa dini ikao ngwao harimwa ye daula ya Komori, ka ala kulli halin, zila ufisidifu ikao ndo udjiriyo harimwa ye qada, ye fisidifu udjiriyo harimwa ye mahakama, no ufisidifu udjiriyo harimwa ze administration, zontsi pia, iko ladhimu pvwake kalimatu haq lambwa, no ili rirohe harimwa ye taabu yinu, no ili ye adhabu ya Mnyezi Mungu isidjo endjeza dje namna ikao ezilio apvasa inu, wendji wahe mafundi waramba ukana inu adhabu ya Mnyezi Mungu, ukao ye maaswi ngayo mendji, na we juzu yahe maaswi nda ila ufisidifu ikao ndo harimwa ye daula. Tsikandza niwasheleze ze mafundi wa dini, aya ikao Mnyezi Mungu harambia ukana, وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. Heni wakati ikao daula, mujtama, société, umkontsi wa hena wandru, ikao ye adhabu yisisiwao, eka isisiwa hasibabu ya fia ya wandru, ha juzu ya wandru, e sababu ndo ukana ngapvo wandru ikao kwadjazia ze ndrongoo zila. Ngapvo wandru ikao wanusuru dhulma ikao ndo uliyo. Ngapvo wandru ikao wanusuru taabu, wanusuru ufisidifu wendelee usoni. Na pvwe masuliya iyo, e dhwamana iyo, yo ladhimu irengwe ni wala wandru ikao ndo Mnyezi Mungu yawanika basira, na wala Mnyezi Mungu yawanika ilmu, na wala Mnyezi Mungu ikao hawanika upvezo wa matso, no ili wasaidie wanantsi watsona upvezo wa matso welewe. Yo fikira asasiya. Mana hena mdru ikao hasaidiya udhuluma, pvala ula hadhulumu. Mana, namtsuangalia kana Mnyezi Mungu za bari yamba kana wandru fi'a, mutrafun, fasaqu fiha, fasaqu harumwa mujtama. Mnyezi Mungu hadammar hadhihi alqarya, fadammarnaha tadmira. Na pvala wandru washashi, wafanya ufisidifu, ye qarya ila yontsi pia, o mdji ula wontsi pia, ye daula, Mnyezi Mungu haweshi adhabu. Za bari hindri, ndo ukana ngapvo fi'a ya wandru ikao wasaidiya ula ufisidifu, ikao ndo uliyo. Idhan, iyo ndiye fikira ntsukahandza ukana, mafundi wa dini, ikao ndo wao mimi ye rai yahangu nona ko ndo wandru wadjoshinda wambe ukana pvanu zinu dhulma na zizilwa, pvanu zinu corruption na zizilwa, wendji wahao, ngwadhulumuo ye shabu ya Komori bi aqwalihim. Ngwadhulumuo ye shabu ya Komori he makalima ikao ndo wayatekelezao. Nde makalima ikao ngasaidiyao dhulma ikao ngodjiriyo harimwa ye daula ya Komori. Ala kulli halin, hata ala mustawa wahe dini yahatru Komori, kapvatsi kalimatu haq ikao ngatsoambula ukana, ala kulli hali namrentsi. Ba zinu janibu yahe ye dini ladhimu istehilwa. Ye fikira, no ili rindjie harimwa ye daula, rindjie harimwa ze fikira rakozitekeleza pvanu, ramba ukana ngaratsahao ye daula, rikena daula ikao ngedjoka daula ya nyumeni, ike hama ndeze daula ikao ngamzionao ho mahalani hontsi pia. Sontsi pia si wa Komori, ngariaminio uka ladhimu pvake changement. Rieleza pvanu ke daula watowa fikira, ukana ngwandzo wahentsi vision ya 2030. Ye fasira pvala ndo ukana wowo ngwaona sentiment, ngwaona shuuru, ukana ladhimu richange. Ze fikira zahao wazitekeleza. Djiheli karuone ze mouvement zontsi pia, wamba ukana ngwandzo wachange pvao. Aidhan ye shabu ya Komori wamba ukana ngarandzo richange pvatru. Twayibu, apvo ngaridjo kuangalia ze fikira zilo na wanu, ne zilo wanu, ritsanganye rambe ukana narendelee hosoni. Handani narangalie ze mouvement ikao ndo wapvenuha wontsi pia. Ngamdjoona nde daula haki, ngamdjoona nde mabedja, ngamdjoona shabu ya Komori, wa aidhan na fikira ikao zitekeleziwa ne daula. Ndo ukana lazimu rikena daula ikao daulatul qanun. Daula idjoka qanun. Daula ikao ye haki, hena mndru ngudjo nikiwa haki yahe. Eka ramba ukana daula ya haki. Daula walo haki. Ye fasira pvo hindri? Ye fasira pvo namtsuangalie zidjiriyo apvasa inu, harimwa midji yahatru, no midjini yontsi pia, na zila taabu ikao ndo ziliyo, na zila karari, na zila décision ikao ngazirengwao, mwangalie ngaridjoshinda rielewe fasira ukana ngapvo daula ya haki, ngapvo daula ya kanun, na daula ikao kapvatsi kanun. Sontsi pia zidjiriyo apvasa inu, izo lazimu zirinike alama. Lazimu zirinike ukana ngapvo fikira mbili ta zinu, apvo lazimu ritsunguwe si wa Komori. Ya imma rike harimwa daula ikao ngapvodjoka kanun, wandru wastehi kanun, wandru wastehi dusturi, hau rike harimwa daula ikao ye mwendza nvuu ngudjo kadimisha ye utsona nvuu. Iyo nde fasiri ukana ngarandzo daula ya haki. Iyo nde fasiri amba ukana ngapvo daula kanun. Apvo iyo ngedjo walikiana na ila vision ikao ye daula waitekeleza wamba ukana ngwandzo wabasa wentsi pvanu na 2030. Apvo ye fasiri yapvo lazimu rikena daula ikao ngedjoka daulatul kanun. Sontsi pia ngasi mtsini mwahe dusturi, kapvatsi mndru ikao ngudjoka mdjumwa ye dusturi. Iyo nde fasiri ya daula kanun, daula ya haki, daula ya musawa. Ajib, ikao si uparisa wananyasi ikao wambilwa ukana ngarandzo daula ike daula, wake daula ya haki, hama dje namna ka Farantsa ngapvo daula ya haki, Marekani ngapvo daula ya haki, kapvatsi mndru djoka mwara. Farantsa, Marekani, ndeze daula zontsi pia, wakati mndru yadhulumilwa, yambe ukana ngondo yadjirenge haki yahe pvo mhono. Mana yenge haamini ukana ngapvo haki, ngapvo musawa, ngapvo dusturi, harimwa ye daula. Iyo nde fasiri ya daula ya haki. Mafundi warambia ukana, ma akwali muhima, ukana Mnyezi Mungu yunusuru daula ya haki, hata beke daula ila wandru wayendesao makafiri, tsi wandru waamini Mnyezi Mungu. Yo damirisha daula, yo hangamiza daula ikao kapvatsi haki, kapvatsi usawa, kapvatsi usawa maesha, beke wandru wala wo maisilamu. Idhan narangalie zidjiriyo harimwa ye daula hatru Komori. Tayib, za bari hindri zidjiriyo namna yi? Ndo ukana kapvatsi kanun. Ngapvo wandru ikao wadjirende ukana ngwao mdjumwa ye kanun. Ngapvo wandru ikao wadjo urenga décision na pvala sisi rwafikiana ukana hena décision ladhimu ikena sanad, ikena mustanad ikao wahe kanuni. Apvo narelewe ukana hindri, ye daula wakati wamba ukana ngwandzo wahentsi vision ya 2030, apvo lazimu rikena daula ya kanuni, lazimu rikena daula ya haki. Djiheli kana wandru walo harimwa ze mouvement zontsi pia, relewe ukana kaina ubidi ukana karamba ngarandzo daula ya haki, sha hene mndru yatowe mwananya ukana wewe kuna uka juzu yahe ye amaliya ne process ikao ngaridjo ko hantsi ye daula. Mana ye daula inu yahatru sontsi. Sha inu tsi ya fia ya wandru, wala inu tsi ya nusu ya wandru. Ladhimu relewe ye fikira iyo. Eka ramba ngasi harimwa daula ya haki, ili ritsowe sherehi mbapvi titi ye fikira apvo. Ndo ukana apvo ye administration ngedjo ka ndjema. Ye daula ngedjo ndo produire. Ye daula ngapvodjo ka tatawur, ngapvodjo ka développement, o msomo, ye swiha, ye santé. Ze muasasa zahe daula izo ndo zidjo hukumu sha tsi mndru. Tsi mndru bahi ukana mndru mdzima ngusungu hudja yadje ya saitwire, ya contrôler ye daula, raye, re famille, ndaye haetsi. Yadje halalishe, yaharamishe he namna yandzao. Abadan. Ladhimu pvake muasasa. Hama dje namna kana ngamonao Farantsa, ngamonao Rwanda, ngamonao Marekani, muasasa ndezendesao daula. Ye raisi, ye hukuma, wala wo udunga ze namna ikao zihantsiwa ze stratégie, wanafidhishe ila stratégie ikao ihantsiwa neze muasasa ikao ndo zilo harimwa e daula. Yo nde fasiri ya daula ya haki. Ndo ukana ngarandzo muasasa ikao zihentsi stratégie, ye hukuma yahidja idje idunge ze stratégie zile. Sha karitsutsaha wandru ikao leo yalale, yadje yatowe karar. Maudu yadjuhe, pvo yadungwa mahalani, yadje yambe ukana ngutowo karar. Leo mndru yakura, yadje yatowe karar. Abadan, ngarandzo ze ndrongoo zike harimwa kidusturi wa ila akhir. Eka ramba ukana ngarandzo pvwake daula ya haki, reka ndo wanu ikao ngwao harimwa ze mouvement, razivungwa, reka ndo wanu walo harimwa e pouvoir yahe daula, apvo ifasiri yapvo, ladhimu pvwake siyadatil qanun. E kanuni yo nde mifsal al asasi. Yo nde djo fasilisha baina al haqi wal batil. He namna sisi ikao rwafikiana, ye dusturi iliyo, ikao ramba ukana inu nde djo endese daula. Apvo ladhimu ukana hindri, relewe ukana hindri e kanuni, yo nde djo hantsi ukana woyi hafanya ndro, woyi hafanya nayi. Sha ketsubidi zindjiye zila sentiment ne za mazaji, zaho wandru ikao ndo walo harumwa e kadai, no wandru ikao ngwao harumwa e mahakama, no wandru ikao ngwao harumwa yezi. Ladhimu e kanuni wiyo rende rabuwe wakati mdzima yafanya foti, sha riredjeyi harumwa e dusturi, rangaliye. Iyo nde fasiri ukana daula ngiyo na siyadati ya kanuni, e kanuni nge ihtarimulwao. Na musheleye wakati Obama yenda Kenya, yakorongoze, afwan, yenda harumwa ye Union Africa, yakorongoze ma Afrika, ye khutba yatekeleza apvo, hamba ukana mimi, hakodjivumbua ukana mimi ngamuamini ukana mi nde raisi mwema harumwa e Marekani. Walakini Marekani ngapvo dusturi. Kena ndruhusu nambe ukana nitajawazi ye dusturi. Yo hazambiye ma Afrika. Ukana o mushkila mlo nuwo, nyinyi ma Afrika mtswendela usoni, nyinyi kamuhtarimu wahani, nyinyi kamuhtarimu dusturi. Yo nde maana ukana ze daula zahanyu kazitswendela usoni. Wala ye maana wendela usoni ndo ukana wuhtarimu dusturi ikao wandru wafikiana. Yo fikira asasiya. Eka ramba ngarandzo rikane daula ya haki, daula ikao ngiyo na vision ya 2030, daula yandzo ihentsi usawa wa kweli, apvo ladhimu ritowe ye corruption. Wahentsiwa baramiji ikao ngazidjo towa corruption, yo nde fasiri ya daula ikao ngapvo kanuni, daula ikao ngiyo na haki. Eka ramba ngarandzo rihentsi daula ya haki, apvo ze kawanini ne dusturi ladhimu zikaye dusturi ndjema, ikao kazina uka dusturi ikao zipviri ya maha na maha. Yo nde fasiri ya daulat haq, yo daulatul qanun, nde fasiri yapvo. Eka ramba ukana ngarandzo rihentsi daula ya haki, ngarandzo rihentsi daula ya kanun, apvo efasiri yapvo ndo ukana pvwake siasa ya mapesa, siasa ya ekonomi, siasa ya banki, ikao wandru ngwadjo ukana ze fursa zike sawa ho wandru wontsi pia. Tsi ukana woyi mdahu pvini, apvo ngudjo nikwa fursa. Pvahe woyi mdahu pvini, apvo efursa hahe ngedjo nikwa mbapvi ntiti. Woyi ngudjo nikwa fursa indji, woyi ngudjo nikwa bahati indji, woyi yapvunguze bahati yahe ba yo mdjini yahe fulani. Woyi yo ba woyi ye couleur yahe kadha, ba woyi ye mudu, woyi ye mkudu, woyi ye uswali, woyi ye kaswali. Abadan. Ngazo ze fursa zike sawa, ze bahati zike sawa zontsi pia. Yo nde fasiri ya ukana ngasi harumwa daula, daula ya kanuni. Sha, ndizo nahamba ukana hindri namwangaliye zidjiriyo apvasa inu, ndapvo mdjo hundre différence ukana ya daula ya kanuni, daula pvwalo haki, daula pvwalo usawa, na daula ikao ngesingo rumwa ha wandru ikao wasingo djuha leo walala watowa ze décision ikao ndo ndziwanao. Eka ramba ngarandzo rike harumwa daula ilo na dusturi, apvo efasiri apvo mimi nawe rikene haki ukana rende ratsunguwe mndru ikao ndedjo endese daula. Sha ketsubidi pvwake widzi harumwa voti. Ketsubidi djerambila ukana rihidi bimashiatillah. Abadan. Ketsubidi djerambila ukana وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Abadan. Ketsubidi djerambila namna iyo. Ladhimu ridjerambila ukana ngapvo sunduku tsa inu, ngapvo ze makarto yahe voti tsa zinu, wandru wavoti tsa wanu, ze natija tsa zinu, بكل أمانة وصدق. He uaminifu na uaminifu ikao wandru wafanya. Sha ketsubidi mndru yadjo rambia ukana pvala wandru wakwenda harumwa ze voti pvala siwe disontsi pia. Halafu Mwenyezi Mungu hawafikisha mwidzi mdzima, hahibi ze voti. Apvo narelewe ukana, apvo katsi harumwa daula ya kanuni, katsi harumwa daula ya musawa, daula ikao ngedjo nika hena mndru ze haki zahahe, ngedjo unika uhaki wahaho wakati ikao ngwendo wavoti, uvoti mndru fulani, utsidhulumilwa, ila sauti ikao huitekeleza no uone ukana we nde mndru ikao ngomvoti, no ili yadje yaritowe harumwa ze mashakili ikao ndo zilio. Daula, ika ramba kana daula ya haki na daula al-kanun, ikao nde ishembelezizao harumwa yo wandru wontsi pia, reka ndo wandru walo harumwa e pouvoir, reka ndo wandru ikao ngwao harumwa ze janibu zontsi pia, ndo ukana wala wanu wabe majilisi ya shababu na ne parlement, wake wandru ikao ngwadjuwao kanuni, wasomo, ngwadjuwao namna uhantsi dusturi. Sha tsi wandru ikao na wado wadore makotsi, basi. Wandru ikao ngwadjo udjuha ukana wadofanya murakaba, wangaliya ye sulta tanfidhiya, wangaliye ye hukuma, zila ndrongoo ikao ndo wazifanyao, ardi wangaliye wale kadha ikao ndizo wafanyao, ili wadje wado wa questionner harumwa ho parlement. Wakati ikao wafanya kosa, wafanya poto, wapare wandru wauzisiwa. Wapare wandru wende wauzisiwa, za bari hindri mwafanya namna inu. Na pvo sisi rihantsi stratégie tsa inu, za bari hindri mwa échoué hunu, za bari hindri mwanadji hunu, e mfanyadje. Iyo ladhimu rike na wandru wahe parlement, waelewao ndrongoo hama nda zizo. Apvo nde fasiri ukana ngasi harumwa daula, ikao, ngapvo daula yahe kanuni. Daula ikao ngedjo nika hena mndru e haki yahaho. Wewe Mkomori udjuwe ukana ngawe harumwa, ngodjo stehilwa. Ngodjo nikiwa e haki yahaho ikao, wakati ikao ngotsaho e haki yahaho, pvwatsina ukana ngapvo tabu harumwa ye e janibu iyo. Iyo nde mulahadha saria natsukwandza niutekeleze harumwa e fikira ikao tsiono ukana Wakomori sontsi pia, sontsi pia. Ramba ukana ngaritsahao changement. Ramba ukana ngaritsahao changement, reka ndo wandru walo harumwa e pouvoir mwono ukana watowa fikira ukana hindri. Wamba ukana ngwandzo wahantsi vision ikao ngedjo basa waye ntsi pvanu na 2030. Halafu, apvo tsikandza releze ritsanganye ze fikira. Reza wanu, reza wanu. Rambe ukana apvo lazimu rike na daula ya haki. Apvo lazimu rike na daula ikao ngedjo kana daula ya kanuni. Lazimu rike na daula ikao ngedjo kana musawa. Daula ikao ngedjo endesiwa na muasasa. Sha kayino endesiwa na mazaji za wandru. Iyo nde fikira asasiya yakobidi pvwakaye wandru watsanganye ze fikira zilo hunu, ne ze fikira za wanu, ritsanganye rihantsi daula ikao ngedjo ka daula moderne, ngedjo ka daula hama nde ze daula zasa pia. E yasa tsena, eka ramba ukana ngarandzo rike na daula ya haki, apvo ladhimu rike na économie ndjema, ikao ngedjo itamidi he shekl asasi zila ressources ikao zilo harumwa e daula. Riitamidi zila namna ikao ngaridjo hundra faida na zila ressources ikao ndo zilo harumwa e daula. Riitamidi wala wandru ikao ndo wasoma, sha ritsudja kana watsusoma, wo ndo wendesao e daula. Abadan, apvo ngapvo mushkila yapvo wakati ikao riparisa wala wandru ikao wasoma, kwatsina faida rihundrao harumwa e daula. Sha wala watsusoma ndo wandru ikao ngwendesao e daula, apvo ye amaliya ngiyo aksi, ngiyo e contraire. Apvo karina wendela usoni. Apvo karina uka harumwa daula, apvo ze tabu zinu zo zidjo baki. Mwono ezidjiriyo harumwa e daula hatru hasibabu kana hindri, kapvatsi kanuni, kapvatsi wandru wahitarimu dusturi. Sha leo mndru utsodjo towa degré ukana watsifanywa maulida, wo tasi. Hasibabu kana hindri, basi ndo kana mndru waye, usungona kana halalasi uha, Hadjuha, hatowa ye dusturi, hatowa ye décision. Sha, eka ridjo andza inge pvala pvaka dusturi, inge pvala pvaka kanuni, inge pvala mndru hako udjuwa ukana ye kanuni ngedjo mhasibu, kapvatsi mndru adjo fanya ze ndrongoo zile. Yo nde mana ramba ukana, ladhimu wa Komori, heni wakati wadjo tola fikira, rihadisi fikira, rirentsi mndru fulani, kaya mndru fulani ndiye yahamba, mndru fulani ndiye yatekeleze fikira inu abadan. Narangalie fikira inu. E fikira inu fikira ya kweli, rinakishe fikira. E fikira inu fikira ya ndrabo, rinakishe fikira. E mndru izo zahe na Mnyezi Mungu. Izo zahe yeye, mndru fulani, mana uwo Mnyezi Mungu nde namna yatso muumba. Kasina ilaka na mndru ikao haumbwa ni Mnyezi Mungu. Sha sisi ngasina ilaka na zila fikira ikao ngazitekelezwao, rizihadisi. Eze fikira zinu ngizo ka muwafaka nasi, ziritowe harimwa ze mashaka, hau kazina uka muwafaka nasi, zitowe harimwa ze mashaka. Eka ramba ngarandzo rikena daula ya kanuni, apvo ladhimu ukena hurriya wa wambe izo ikao ngazo kana kheri, wambe ni ikao ngazo kana shari. Bihaith, kuna udhuru ye mwananyaho. Uamini izo ukao ngodjo ona maslaha ne rai yaho, reka ngodjo kwambudia Mnyezi Mungu, reka ngodjo kwenda dwambudia nyantsu, reka ngodjo kwambudia mbe, iyo hurriya waho. Mana iyo ngedjo huredjei wewe, iyo nde mana ramba ukana ngasina daula ya haki, ikao ngedjo amini ukana, hena mndru yakena hurriya wahahe, hena mndru yakana ila namna yo djitamka, haithu kana, kano dhulumu mwananya, kano taabisha mwananya. Yo nde fasiri yaho. Idhan, yo fikira asasiya, ukana eka ramba kana ngarandzo rihentsi daula ikao daula ya kanuni, daula ya usawa, apvo ladhimu rangalie ze fikira izo ikao razitekeleza pvanu, ikao wanu walo harimwa e janibu inu ngwatsingo zitekeleza. Pvahe wanu walo harimwa e janibu inu ngwatsingo zitekeleza. Sha ribakisha ukana ritsanganye ze fikira izo, no rihentsi asasi ya wahe daula yahatru. Fikira asasiya, apvo mbese sa rihantsi ye bakiya mwando, mana iyo ika mulahadha sariha. Natsukandza nitekeleze harimwa e janibu yahe e halaka yahatru inu le. Naridje harimwa e fikira asasiya. Ikao ngaridjo mdjia harimwa e politique, rianalize fikira, ikao e rai yahangu yo ladhimu rieshelee ndo ndo ndo, si wa Komori, rangalie na zila ahdath na zila ndrongoo ikao ngazidjiriyo harimwa e fatra ya mwiso inu. Eka ridjo andza rangalie harimwa e daula hatru, karidja enshi fatra ya raha na istiqrar ya amani illa qalil, illa ushashi. Rienshi fatra ya taki, mtwadisi harimwa e fatra ya taki, wadjiri Mkutusi, Baela Isa. Tajidini hadja, aidan, wadjiri mushkila. Raisi Azali hadja, hadja djisa mushkila wa kudeta. Ridja rindji harimwa musalaha, ramba rende rifanya akori, ridja ridjihantsi zila akori za Fomboni. Udo bana kandza nihime mbapvi titi harimwa e fikira iyo. Wakomori narifikiri harimwa e janibu iyo. Za bari hindri, ukana eka raisi woyi, ngeye, wotsoka taabu ikao ziwaswili hadju. Ladhimu ridjiuzise le suala ilo. Ilo suala ikao wami, tsiliuzise nafsi ya moyo hangu. Wakati ya Sambi, wakidjiri mushkila. Ikao e asasi ukao wandisa randzi hale. Sha ukaulala. Hasibabu kana wadjiri akori zafanyiwa Fomboni zila, zitsongeza ukana, zisaidia ye amani iredjee. Walakini fatra ya Azali, wakati yafanye kudeta, wadjiri mushkila kabira. Mwono ye za habari zadjiri, wandru wavurana hata hale. Ritsidjolesa haku. Tsihundru ukana, e raisi uliyo, harimwa wakati wafanya ye ze akori za Fomboni, Komori pvwandjia mapesa, ikao, yaani, kwadjadjo ufikiri, hi namna ye mapesa yala yakondjia, no ye mapesa yayo yakosaidiwa, no ili wandru wafanye omuswalaha, wandru wafanye omsuluhisho baina he eze daula, eze zisiwa za Komori. Namwangaliye. Heni wandru ikao mndru ngutsaho maelezo ziada. Ngamdjo mredjei harimwa ye majournal ya Sharq al-Awsat ya Saudi. Waitekeleza apvo, na mtsoandzia harimwa ye Google, ngamdjo parisa ze information izo, mwandzihe wandru ikao wasaidia ye Komori wakati rakofanya ye ze akori za Fomboni. Mimi tsirenge mbapvi titi, baadhi za arkam, za nombre, ikao izo ridjo sana rizifasiri pvanu leo, wa aidan tsiredjeshiyo, shandzihwa ni Docteur Hamid Karihila, ya kueleza juzu yahe fikira iyo. Wakati ikao e kudeta ila idjiri, ye Azali yafanya o muswalaha yamba ukana ngwandzo rihentsi mkontsi wahatru ka Komori, ndasi ne zisiwa no rirentsi e mashakili, rendelee usoni. Sungu haidji, hasaidia 200 000 dollars. Namwangaliye, Sungu hasaidia 200 000 dollars. E mapesa yayo yapvehwa harumwa ye ambassade ya Komori yaka Riyadh. Harudi, hasaidia 2 millions de dollars, 2 millions ya dollars. Yipvehwa mara mbili, dafa mbili. Wapvehwa dafa mbili nde namna zandzihwa. Idhan apvo hasaidia ho mwandoni, Saudi, 200 000 dollars, ipvehwa harumwa ye ambassade yahatru yaka Saudi, harudi hasaidia 2 millions ya dollars, e 2 millions dollars iyo ipvehwa dafa mbili, tsi mara ndzima. Mara wapveha ila, mbese ila 1 million 200 000 dollars, e mara ya pvili wapvehe 800 millions. 800 000 dollars. Iyo fikira asasiya. E yasa tsena, harumwa e mapesa yayo, yasaidiwa Komori wandjie harumwa organisation ikao zidje zisaidie Komori wandru waruhe harumwa zeta. Hama mdjisoma shiarabu mana nde namna yandzihwa. Wasaidia Komori wandjie harumwa e Sunduku Nakdi al-Arabi. Yo montsi. Ya pvili, wasaidia Komori wakolipva ze rusumu rakobidi rindjie harumwa ze organisation izo zidje zisaidie ombasa wa Komori wakati ula. Sharika la ufanya ulowa. Yasaya, sharika la ufanya investation harumwa ze duwali za kiarabu. Masharika ndraru yayo. Saudi halipvi zila rusumu ikao ladhimu ridjie harumwa ze organisation izo, no ridjo hundra faida. Yo ndo msaada Saudi ya usaidia. Wasa tsena, hasaidia ye janibu yahe majeshi, zombo wana kaki. Hamidu Karihila, Docteur Hamid Karihila, handzi harumwa esho shahe, ikao shopara, عندما كنت صديقا لرئيس غزالي. Namshisome sho isho. Hamba ukana Rais Azali hende hatsaha Karihila, ukana rambia Saudi wazie watsirisaidie zombo za wana na warisaidie mapesa. Ba, eka warisaidia zombo, Farantsa ngudjo tia mushkila. Namwangalie. Ya pvili, ola bailleur de fonds la Al-Walid bin Talal, hadja hasaidia Komori 1 million de dollars. Ili wadje wasaidie harumwa e janibu yahe omwenje. Imarati hasaidia harumwa ze lopitali ya Bahani, harudi hasaidia ili wandru wendjeze, watie ze mwenje ho harumwa entsi ya Komori. Nda harumwa e fatra ila walo lebaya. Ye sommet yahe Warabu yaka Jordan. Yaka mbese ila de, yaka, naam, yaka Jordan. Wahatsiwa msaada ukao usaidiwa Komori, wambilwa ukana ngwadjo saidiwa 10 millions de dollars. 10 millions za dollars. Sultanat Omani wawasaidia 1 million. Qatari watowa 2 millions. Qatari, wanu Qatari, kabla rahehe, yo tsi nda harumwa yahe sommet, sha wao hawo watsotowa 200 000 ya dolari, wasaidia Komori, dja watsina ze 2 millions waitowa. E fikira ngiyo pvanu. Ladhimu ze arqam, ze nombre zinu rikentsi rizifasiri. Tayib, za bari hindri ukana e raisi uliyo apvasa inu, pvo tsoka mashaka. Za bari hindri ukana yotso hamba ukana mdje rikentsi rifanye assises. Wadjiri baya, wadje rikentsi rifanye assises. Wadjiri mashaka, yapare wandru wadjuwa kentsi wafanye assises. Ndo ukana, mimi e fasiri nifasiriyo, ndo ukana ngudjo enda ono wandru ukana mdje mrisaidie, ba ngasina baya, e madjo wandru wasaidie mapesa, halafu warenge mapesa. Wende wayarumie harumwa e maladhati shakhsi. E juzu ikao ngedjo fanya ze ndrongoo izo, ngedjo ka juzun qalil. Namwangalie zidjiri yo mwandoni. Hatsaha wandru wende wafanye assises. Wandru wende, wandru nusu kwadjenda. Djele djimbo la dohezi. Hadja hamba ukana namdje rikentsi rihadisi sheleya pvwatsidjo djiri baya, wandru kwadjenda. Namdje mkentsi rihadisi hasibabu ukana hindri, djeri ze voti, wandru kwadjenda. Mimi, e fikira nionao, ila ika fikira saiba jiddan, mana wakati naona ze nombre zinu, Tsi ono ukana ema opposition wafanya fikra yaka swaiba. Ukana kwadjena wade wakantsi waha isi de na raisi we. Hasibabu kana hindri, hauwowo, kwadja réagisse wafanya mushkila ikao udjo tsonze daula ya Komori, rindji harumwa mfarikiano, wandru wandiso djibana. Mwono emajeshi waulawa, mwono enamna ze ndrongoo zadjiri. No ili wadjiri mkutuzi wa nyumeni, ili lidjo parisa mapesa. Ezidjiriyo apvasa inu, inu juzu yahe mukhattat na ila khutta, ikao ngerumilwao harumwa edaula hatru. Wandru, arwah za wanadamu. Roho za wanadamu zitsingo roha djau, umenye, singo menye wa djau. Ila mbapvi titi iliyo, no ili wandru wadje wende waha isi de na wandru, warisaidie. Na mwangaliye, ukana wandru wende Farantsa, wende wahantsi mkontsi, kapvatsi wanikiwa hata robo msonko. Yapvo solution hindri, na ridje ritre tabu, dakhili, ho ndani, rimenye, wadjiri mabaya, no ili wandru wadjodje warisaidie. Yo de fikira kobidi relewe, harumwa ejanibu yo. Wakomori. Mimi, zinu rakam, zinu nombre ikao tsizisomo, tsizifasiri namna iyo. Idjo mkinisha mndru wasa yazifasiri katsi de namna iyo. Almuhim, e unf, ikao ngiyo harumwa edaula Komori, ladhimu iziye. Ze arwahi ikao ngazirohao harumwa edaula Komori ni wananyasi, ala kulli halin, ladhimu ziziye ba wala wananyasi hama ndawo. Owakomori, nyi mlo Komori, na mwangaliye ukana pvanu ladhimu myenshi ndro duniani, raha mwedjenda akhira. Owalo pvondze, wao ngwaenshiyo. Owalo ndani, nyi ndo wandru ikao ngamtaabihao, raha no wandru ikao ndo walo pvondze. Pvanu wandru zo wandru wambao, tsuka pvanu wandru wadjamba kana mwane hau msise, abadan. Tsahe haki yaho wewe. Mana eka hutsahe haki yaho hundru, mana ngawe na haki. Apvo mimi nilo pvondze kunoni para harumwa telefoni, udje unambiye kana nipveshe 200 euros, hau mna 50 euros. Sha wakati iyo ngodjo hundra hazi, he ilmu yahaho ngodjo ihtarimulwa, wabitali ngaridjoka harumwa daula, daulati ya kanuni. Izo ndizo wandru watsahao. Mana wandru walo pvondze waonwe namna ze daula ikao ngazienshiyo. Nafikiri kana iyo de fikira natsukandza nitekeleze pvanu kana narirentsi ya unf uliyo harumwa edaula Komori, mana kapvatsi daula idjo urisaidiya apvasa inu. Ze daula ngapvo krizi harumwa omahalani yontsi piya. Rangaliye e maslaha yahe daula hatru. إلى أن نلتقي في قراءة جديدة، أتمنى أن تكونوا بخير جميعا. Naomba Mwenyezi Mungu ukana wananyasi ikao ndo wakoza wahundre amani. Wananyasi ikao ndo wakoza wahundre shifa il ajil. Insha Allah. Kana ila de akhir zihe masaibu ikao ngazoreme daula yahatru. Naomba Mwenyezi Mungu tsena kana tsishindi tsimnikani arkam, tsimnikani nombre, tsimbuwani, tsimunishani fikra, ikao zikaya hidzani. Mshinde mzifikiri mbapvi ritsanye ze fikra, no ili ridjo uziya ya unf yinu hasibabu kana msaada ikao ngarandzo risaidiwa. أقول قولي هذا وأتمنى الخير للوطن، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.